Sekali lagi kita berkesempatan untuk berkongsi bersama ringkasan pelajaran sekolah Sabat untuk pelajaran yang ke-10. Topik pelajaran kita kali ini ialah pengajaran masa lalu. Mazmur yang kita pelajari melalui topik ini adalah mengenai sejarah Israel yang mengetengahkan tindakan Tuhan memimpin mereka dari Mesir. Meskipun sering memberontak, Tuhan terus mengampuni dan membantu mereka, dan memastikan janjinya dipenuhi, termasuklah janji kedatangan Kristus yang kedua kali. Ayat renungan kita diambil dari Mazmur 78 ayat 3 dan 4 yang berbunyi, yang telah kita dengar dan ketahui, dan telah disampaikan oleh nenek moyang kita. Kita tidak akan merahasiakannya daripada anak cucu mereka, kita akan memberitahu keturunan yang akan datang tentang pujian untuk Tuhan, dan kekuatannya, serta hasil-hasil kerjanya yang menakjubkan. Ayat ini mengingatkan kita mengenai pentingnya meneruskan cerita tentang perbuatan Tuhan kepada generasi berikutnya. Melalui ini, kita memastikan bahwa anak-anak kita memahami dan menghormati Tuhan, serta percaya pada kuasa-Nya yang luar biasa. Pendidikan rohani ini membentuk keyakinan yang kukuh dalam diri mereka, sambil memperkuatkan iman dan hubungan mereka dengan Tuhan. Seperti biasa kita mulakan dengan memberikan ringkasan pada pelajaran kita pada hari Ahad yang bertajuk, Kesetiaan Tuhan yang Tidak Terbendung. Untuk ini kita membaca firman Tuhan dari Mazmur 78 ayat 17 yang berbunyi, tetapi mereka semakin berdosa terhadap-Nya, dengan menderhaka terhadap Yang Maha Tinggi di gurun. Tumpuan pelajaran kita adalah Mazmur 78, yang mengisahkan sejarah Israel bermula dari keluaran hingga zaman Daud, dan mengajarkan kita tentang kesetiaan Tuhan terhadap umat-Nya yang sering memberontak dan pentingnya mengajar generasi berikutnya tentang segala kebaikan-Nya. Meskipun sering memberontak, Tuhan terus memimpin dan memberi segala yang diperlukan oleh umat-Nya. Walaupun ada kegagalan di pihak Israel, namun Tuhan setia pada hari itu dan Dia tetap setia hingga ke hari ini. Oleh itu, kita dipanggil untuk menghormati dan memuji-Nya. Pada Isnin dari topik, mengingati sejarah dan pujian Tuhan, kita dahului dengan membaca dari Mazmur 105 ayat 1, katanya, bersyukurlah kepada Tuhan, serulah namanya, beritahulah bangsa-bangsa tentang perbuatan-Nya. Mazmur 105 menyoroti mukjizat Tuhan yang ditinggikan bermula dari janjinya kepada Abraham hingga kepemimpinan Musa dan perjalanan Israel ke Kanaan. Sejarah ini menegaskan mengenai Tuhan yang setia, melindungi, menyelamatkan, dan memimpin umat-Nya. Mengingatkan sejarah ini akan mengarahkan kita pada pujian kepada Tuhan, memperkuat iman, dan mendorongkan ketaatan kepada-Nya. Perjalanan sejarah ini mengajarkan tentang kesetiaan Tuhan dan panggilan kita untuk menghormati dan mematuhi-Nya. Pada hari Selasa kita telah mengkaji topik, mengingati sejarah dan taubat. Ayat kita diambil dari Mazmur 106 ayat 6 dan 8, yang berbunyi, kami telah berdosa bersama nenek moyang kami telah melakukan dosa, kami telah berbuat jahat. Namun demikian Dia telah menyelamatkan mereka demi nama-Nya, untuk menunjukkan kuasa-Nya yang besar. Mazmur 106 mencerminkan sejarah Israel yang penuh dosa dan pertaubatan, serta menggambarkan siklus dosa, pemulihan, dan pengampunan oleh rahmat Tuhan. Kisah ini menyoroti peranan penting mengenai pengantaraan dalam hubungan manusia dengan Tuhan. Meskipun kesabaran Tuhan ada batasnya, namun, Dia selalu menunjukkan belas kasihan-Nya, bahkan, termasuk dalam penghakiman. Sejarah ini mengajarkan bahwa kita dapat meminta ampun dan menerima pembebasan dari Tuhan, Dia, Tuhan, yang patut dipuji selama-lamanya. Topik perbahasan kita pada hari Rabu ialah, perumpamaan pokok anggur Tuhan. Ayat bacaan kita diambil dari Mazmur 80 ayat 3, katanya, pulihkanlah kami, ya Tuhan, pancarkanlah sinar wajah-Mu, maka kami akan selamat. Mazmur 80 adalah sebuah mazmur yang istimewa, ia berupa mazmur perumpamaan yang menggambarkan Israel sebagai sebuah ladang anggur yang Tuhan pindahkan dari Mesir ke Kanaan. Namun Tuhan membiarkan kebun anggur ini diabaikan sehingga musuh-musuhnya dapat memusnahkannya. Pemazmur memohon kepada Gembala Israel untuk menyelamatkannya, yakin bahwa Tuhan akan mendengar dan menyinari wajah-Nya di atas ladang anggurnya yang sunyi. Ini melambangkan bagaimana Tuhan menunjukkan belas kasihan-Nya kepada kita, memberikan kedamaian melalui sinar wajah-Nya yang berseri-seri. Akhir sekali, pada hari Kamis, kita telah mengkaji topik, keagungan Tuhan dalam sejarah. Dalam Mazmur 135 ayat 6, kita baca sebagai berikut, apa sahaja yang Tuhan berkenan, dilakukannya, di surga dan di bumi, di lautan dan di semua tempat yang dalam. Di dalam Mazmur 135,
kita telah pelajari bagaimana pemazmur memuji Tuhan atas kebaikan dan kuasa-Nya yang ditunjukkan di dalam penciptaan, mukjizat keluar dari Mesir, dan penaklukan tanah Kanaan. Dalam hal yang sama, kita juga harus memuji Tuhan karena Dia akan menghakimi kita dengan belas kasihan. Oleh karena kuasa Tuhan dalam penciptaan dan sejarah yang tiada tandingannya, maka umat Tuhan haruslah sentiasa percaya kepada-Nya dan menyembah Dia sahaja. Sebagai pencipta dan penebus kita, hanya Tuhan yang harus kita sembah. Untuk mengakhiri, kita membaca petikan pena inspirasi dari Testimonies for the Church, Jilid 6, halaman 364, katanya, cara Tuhan mengatur urus umatnya harus sering diulangi. Betapa kerapnya tanda jalan ditetapkan oleh Tuhan dalam urusannya dengan Israel purba. Agar mereka tidak melupakan sejarah masa lampau, Dia memerintahkan Musa untuk menyusun peristiwa-peristiwa ini menjadi nyanyian, agar ibu bapa akan mengajarkannya kepada anak-anak mereka. Bagi umatnya dalam generasi ini Tuhan telah bekerja dengan cara yang ajaib. Sejarah silam tentang jalan Tuhan perlu sering dibawa ke hadapan orang ramai, muda dan tua. Kita perlu sering menceritakan kebaikan Tuhan dan memuji Dia karena perbuatan-Nya yang ajaib. Sekian, semoga ringkasan ini serba sedikit telah membantu Anda semua untuk memulakan perbahasan terhadap pelajaran kita pada minggu ini, dan jangan lupa sila tekan like, share, dan subscribe pada channel ini serta tekan lonceng notification agar Anda tidak terlepas menonton video untuk ringkasan pelajaran sekolah Sabat berikutnya. Shalom, dan selamat membahas pelajaran sekolah Sabat untuk minggu ini.